Усалдан улугун лёгэй нэхэлэгэн олохтоога Анатолий Бурнашов сүрбэтча хылжык ускайга олорон үлэлэн қамсан ситихилях предприниматель меценат бэхэднан билдэбэдэ. Олэрэн олохун солун тостуларытан дойдудугар тақсан же отуттан сүрлэтнэн сылгы ынақ етитнэн жарыктанан билеген ататтарга холобур болар қахайыства халай ачыда. Бүкіннерге кене сүйіз төбе сөйхэгэн антуппут қотуна юрулях бэхэга үлэға кедді. Анатолий Бурнашов тыя кахайстыватынан жарыктанар багытын эрдеттен, үйрэтен, ааган соттан, бастан сылгы ийттен бааны сөрен оңостон бурдук ыхан кахайстыватын кеңеттен барбыта. Онтан аны сүйүнү ийтиге ылсар багытын олоко килдерин 2015 ылаака бээ күйүнөн сүйүс түбө ыйникке котон туттан сагалаабыта. Мас котону туттуу бары түлен табыгастаах сылаас бадын барыстаага беттен сетте 10-13 метр иенне котону үлэхеттерге бары услуга белин терийбит 16-12 контора жетин тутан үлэга килдерди. Даяркаларым, условияларын оғырамын манна масына ылбыппыт, онына сопардақпын. Хасырда алта аваранылар, ғын бүттілер кәленылар, дейлері тарқатар. Деп осынан үлігеттерге, мен бәйім түгім ден, политикам ден үлігеттерге бастатын тұрын условия, онына қамынас ден. Үлі барықтағын нұқы, оны бәйім тірі бұйдығын. Онтан саңа құтанға тұрар сүйіс сүйіні ұлғы сүйіттен, Тойдуға республикаға жай кірген ферматын тілігі намы тұз сұллақ программы чәрчетінен анал ғраңы тексен атыласты. Бес сылғы ұлымыт бұланларын күстіақтік толырыр, күрқтақ әбітке ханаты бұт тұға детаққа кене бастықынан, кормауай базатын бұхарынан, наға шөйдік бұрды қағайстыватынан жарыптан бұт, о кәнетті қотан тұтты бұт, онына жабу сүйетін атылаған білейін бігі кенеттен кәті әбіт, әлбәқ үйті доқуаду, онына барығы. Дойдытығыр төннен тұй қағайстыватын сайындарынан жарықтанын әрер сатабыллақ сылаячыны, бір дойдылақтыра қайғы үйере ақталылар. Оны тойланан тұр қайғы бұдар, оны әтін қасы бауыты тәңгілі тәңгі қақпыдынан коммунаты өбіт, бұл үлітін өсі кәңгітен, әлбақы ені үлітен, үлі бар бұлланы қамнасты бар, жонды бері, ол ең кенеқі бауыр еметі қытанық дұру бұйыны. Иннегетин Анатолий Семенович аныңы сайдылақ сылайачы серінен бұланыра кеңінер кәскілі ақтыр. Онығы төрәбі дөйдетуғар таптала, бүйір дөйділі ақтырын аймақ біле жанын өйбіле түйі күз болалылар. Ольга Шапилова, Петр Аргынов, Сахатель Веденеті, Усалдан.